Di napalabas, nalaos tiragsak ni Chona. Idi nakikapyamat langen ken Juana Dajorin ken Victor. Iti isa sarongkar ni Sasha ken ni Chona iti ospital. Naragsakan, idi makita na ni Jorin. Kat isupayan ti imuna a kinumustana. Itagagayam, denggan nyo tituloy ti nobela a napauluan. Si iti Barukong. Apay nga tangawan matlangan ni Sasha. Siguro kat nagbabawi nga imay, mami. Apay ating makter kamatan. Makainumak, mami. Isong inak pa lang titarwar. Di na ko taktikaan, iho. Amo kakayat mo lang tilumiklik ni Sasha. Anya? Pantay ta kaya man. Ha? Sasha? Naimbang mo ta nagpakita kan? Kumusta kan, Jorin? Sasha. Tamok man kat ni mami tirantam nga imay dito sa ospital. Ngumapay asyak mati umuna nga kinumustam, Sasha. Dapat na sinapsapol da ka. Ako rin ka. Di na ka din pagtugawan? Iha, timakder ni Jorin. Tapno si Kati agtugaw. Saan ka di, iho? Ay, kwa. Jorin, pudno ka di timbagan ni Mami? Iso ating makderte tinagtugawam? Tapno siya, di pagtugawam? Wen. Pahamak ka talaga ni mami. Okay. Thank you, Jorin. Sige, Sasha. Panawan kayo pailangkin ni mami dito eh. Tayo gumatang iti danong. Saan ka narumuan? At ako mapay sa ludsudot kan ka, Jorin. Anya ti salud-sudan. May panggap iti outing tayo entun bigat. Sigurado ka di matlang nga makaumay ka? Ay, kwa, Sasha. Wen. Elisa, anak. Kunak no sapsapulan na kamanan ni Chona. Kapo iti panaglangan mo iti trabaho. Ngam, milagro ta saan nakaadinusa. Siguro akat napanunot na matlang ti kinapatagdag iti trabaho nanang. Iso saan nakasinuspende? Mabalin ang kasta, anak. Kahit agyaman tayo iti Diyos. Ta nakapanunot matlang itinasaya at ni Chona. Wananang, katsapay la kuma. Tayin ino ta na sumaya at itrato na kanya. Day tati kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos, anak. Manumot kit ni nga gungot kanyak ni Ma'am Chona. Day tangarod ti kaamak ko, anak. Iswa, di mo latan kon kontraan ni Chona. Agyaman na. Kasi bibiyagak pa'y matlaang asimbang pet dito'y balay. Sige. Agdiretso ka ni Jesselet Dahani. Ay tuloy mong tiyakinan na. Saan? Dito yakla ang sanas. Tado di rumba nga pagsarita ang ta, Victor. Di mo pala imbaga amin iti ospital. Kayat mo nga agbanog agpanonot akiti sana nasaya at iti ospital.
Anya nga minti bagam. Ado, di kayat ko pagsaritaan ta. Kas kumaitian niya. Kasi ti panangya asideg tayo tirik na ti anak ta kini Shasha. Anya. Dahil ta ka di manan ti pagsaritaan ta, Chona. Wan. Gapo ta madlaw ko ana asideg tirik na ni Shasha iti anak ta. So, kayat ko akas tamat ko ma ti aramidan ni Jorin. Anya. Bagay na iti tunggal may sa, Victor. Iso ako ma ni Shasha ti ayatan ni Jorin. Kaya mo kita ikat pinaguray mo ti driver mo, Shasha. Pinagawin mo't gaya man. Ada nga min napatag nga ramida na ijabalay. Isa pinagawit ko. Amok a teknik mo lang ti panang paawid mo ti driver mo, Shasha. Tap nagpatulnog ka kanyak. Oh! Di ka matin makasungbat, Jorin. Tinasayat, dumagas ta pay lang isimol. Ada nga min gatangat. Anya? When angam, Shasha. At dapay papanak. Dapat patag ka diti papanang. Ngam siya kakaduam. Ay, kuha. Okay, no di mo kaya ta dumagas ta. Nasaysayat langan nga isardeng mo ti kotse. Dumsaga kon. Anya? Tagumura ka dito imbagak. Mariknak mat. Napat patag ti papanam. Ngam siya akakuyog mo. Sige malangan. Tumagastan iti mal. No iso ti kayat mo, Shasha. Hani, lumnekan siya init. Nga maging gaita. Awan pa siya anak ta. Saan mo apakadanagan? Kadwa na ni Shasha. Ang mga no sa dinuladitan tinaturong da. Taapay ang madanagan ka. Gapot na jak kayat ang maipada kanyak ti anak ko, Chona. Oh, kanya ti bagbagam. Tiksam. Awan, Hani. Awan kayam, nagtumar ka din? Itay pa'y pinagtumarnak ni Ising. Nasayat. Kung ti doktor, masapol aka na yun ng ti agtumar. Kapo, tanakabot-buteng, ti sakit ko a high blood. Kasta? Wen, traidor day ta sakit, Chona. Naimbang man. Tay bagam kanyak ti kasta. Isada kayo nga agama. Sandak ko ma. Apas pasakitan. Sabagay, sa narumbangay bagak ti kastoy. Tamok mo at apagaayat yung ata. Tikas diyan na pasamak kanya. Kabarang namatay akon. Saan mat akasta, Hani? Kasta nga binti turungan, dagiti pasamak, Victor. Saan mat? Nagsaya at kaya man na siya na pasamak. Tadaan pagpambarko. Ma-blackmail ko itan, dagiti agama, gapo, iti high blood ko. Turin, ano pala tiraramidam? Mangantan. Ada amin dito yan tinorder ta.
Tiyan mo kitay. No adagatanan. Ngam umay tamat lagayang mangan dito'y mall. Kaya't kumana na makasang ka mga Jorin. Anya. Oh, wan kayam. Sakbaya manganta ka. Ag-selfie taman pengo mo na, Jorin? Oo na yan. Takayat mong sapay nga ipos da ito. Apa nagkuyog ta? Awanin kaya doha sa o. Siyempre, makita mo't dagiti friends ko. Okay, Oh, smile. 1, 2, 3. Ha? Ito yung dekat mo pa itibag. Miti pa nagsilpi ta. Siyempre, tapno kasla, sweet latta ti pa nagkuyog ta. San ka di? Inton bigatan ti panagkuyog mi kinidyo rin amapan makipiknik. Anak? Kunak man no si Marag kaitayin iti silid mo. Ada ka pa'y matlagayam dito'y beranda. Wan nanang. Pampanunuta ka na yung bagti outing minton bigat. Panagkunak. Nasaysayat no saan kalaangan amapan, anak. Wan angam. Amangan no saan niya agtuloy ni Jurin amapan no tsak mapan nanang. Ay. No apay kat ngamin asikalat tati kayat ni Jorin akadwa. Wan nga rod nanang. Wano? Agar aram kadikan ka ni Jorin? Ha? Ole. Sana na. Awan pa'y matimbagbagana. Anak, kayat kalaang apalagipan. Baknang da. Kat, saan nakalakit di akayat ni Chona apara iti anak na? Nukas pangarigan taag daton kan ka ni Jorin. Nanang. Oh, iho. Narabyan ka mo't asimbang pet. Gaputa nagpasyar kami manang kinisasya, Dad. Kasta ka di? Sige. Mangan ka nga roden. Nalpas kami ka ni Mamim. Nalpasa kon, Dad. Tanang rabi kami kinisasya, igyamol. Nadagkat sakit din ti tumunggal may sa kada kayo ka na siya. Ay, saan, Dad? Sige. Panawan kayo pa dito eh. Tinak pa lang agpalas. Saan da ka no nadagkat? Ngem, nangandamanan ka ni siya sa ijemol. Victor. Kita man da ito impos ni siya aladawan ta, iti anak ta. Da ito yun. Oh. Nay. Di agpeso di ko na ti anak ta nang anday jumol. Kat, nadagkat itong kalmay sa kanakuada. Sapay ko ma. Tamat nagtumot lang tirik na ni Jorin kini siya. So na agad adal pa'y laeng jay anak ta. Dandanin agradwar. Kat husto laeng. Husto laeng na agayat kini siya. Anya. Ipakita to kini Elisa na ito nga impos ni siya kanya. Anya ko maarason nga ipakita pa'y laeng kini Elisa na ita. Basta kayat ko lang nga makita na mo ti kinadagkat na siya kani Jorin. Anya.
ka, nagarmusartan, iho. Wan, mami. Kat ni daddy. Apay adi yung ayaban. Nasa pa ang nagarmusar, tanapanan ni Jitalier. Ado ka no, tilagpasunda. Kastagayam. Ala, pagtukaw kan. Ang mga dumaladaw kay ti outing yo. Wan, mami. Iho. Adda impulse ni Shasha di Rabi. Nakita mo? Saan ko pa elinukwatan ti Facebook ko, mami? Anya ka diti impos na. Ala, agar mo sa tapay nga muna. Sa kung to'y pakita kan ka, no anya dya impulse ni Shasha. Anak, nakarubot ka matgaya man. Excited kan samat una yan amapan makipiknik. Kung nangamin iti ni Jurin asapain na ka umay dagasan nanang. Agan-anad kayo iti papanan niyo Saan ka amap-mapan iti adahalam no ko Wan nanang. Malagip ko lakat nga rudan day di pan nakalmas ni Chona. Anya? Napankamat iti nagdidigos iti baybay. Ngam, naging lalaing da Chona kan Dominic anapan iti adalam. Kat, edi sinabuagan ida ti daluyon. Limned da. Anya? Imbaglakit din tanalaing nga aglangoy idi ni Victor. Kat iso tinangisalakan ka ni Chona. Ningarod Uncle Dominic nanang. Iso ti inuwawa dagiti dakkel adaluyon. Kat nagpukaw iti sumagmamano nga aldaw. Kasta? Kasano nakalasat? Ti amumi idikat na tayan. Ngam, naisadsad gayam iti Puga Island. Anya? Tuyan, iho. Kita mo dyan ibagbagak nga impulse ni Shasha iti Facebook. Ito yun. Ha? Ti panangan mi jemul iti rabi. Iso ti impos na, mami? Wan. Maragsakan na. Iti kinadagkat siya doa. Iti da ito aladawan nyo. Ni Shasha tinangidagkat iti bagi na kanyak, mami. Oh, come on, iho. Saan ka mga agbain amang ibaga? Ana asidagmatan tirik nam ka ni Shasha. Pudno ti ibagbagak, mami. Iti da ito aladawan nyo ka ni Shasha. Makitak. Bagay kayo. Ka no bilang. Sana kang agungat, no? Isunto ti pagdatunam. Anya? Awanan ti sapulem kan ko anay ho. Anak ti bakna, napintas, nalailo. Kuma, ison ti ayatam, wano pagdatunam. Victor, di mo unay. Mangan mabartag ka. Di ka makapan, di talyer mo. Ora jak makapan. Amulat ta dagiti taok ti araramidan da, Dominic. No kaano pa yan nagkapya kayo ng agasawa, iso matibalagin mo manen? Kaya't ko lang nga iliwiliwag dyan ay pagana kanyak. Nganya? Saan ko kanu apagpungpungtutan? Tama nga high blood manan. Anya? Iti dahi dyan ay bagana. Kasla kaya't naasiiman amin at ignay ko. Amom,
Sa bali timbapalpalayo ko. Isuasan mo nga ipalubos. Tanong mapasamak na ita. Maaramid nam, di kayat na. Tiamukat nalipatam itayan ti umay mangdagas kanyak, Jorin. Tamabalin ka di mo at malipatan ka, Elisa. Nasapa kami na nagrubwat. Pasensya ka no medyo naladawak. Tadapay lang kami ni Asikasok itay. Okay lang. Tinapatag kat tinak nalipatan. Angam, aguray ka. Amo ka din ni Shasha asyak ti kadwam? Saan pa'y? Anya? Ngam, kasano no sa anak a welcome kan kuana. Kat, nakapapain rin. Saan ka ang mabalin na baybayan? Siyak tinawawiskin ka. Katyak ipalubos ang maibabain ka. Agyaman ha. Agner-nervyosa. Saan ka agnerbiyos? Takaduhanak me. Kan asidagtan. Sumuraktan dito yung resort. Okay. Nakadadon nga tanda, Jorin, kan Elisa iti resort a pagpipiknikan da. Tidakas. No maitsyang puwera nga agpaiso ti anak ko. Ni Chona to'y umawawag. Anya nga tati iba ka na. Hello, Chona? Oo nga, kasi Elisa, hanggang saan mo't nga agring ti cellphone na. Isuasikan, tinawa ka. Kaya't ko makasarita ti anak mo. Anya? Idad mo kumagan ko na ta cellphone mo at kasarita diin. Kwa? Anya nga tanti ibagag? Alaan, Criselda, adala ang ibagak ni Elisa. Napatid na ito eh. Rimwar ni Elisa, Chona. Apay, sa dino tinapanan na. Anya nga tanti ibagag? Awan madlang ni Churin. Siguro, adalang nakataktakan na. Friend, tayo nagligusan. Umuna kayo lata na mapan. Urayag ti kang runahan ngay nawis ko. Ta iso ti kayat ko akadua ka tumapugi ti danom. Sige nga raw, tumuna kami. Okay. Ha? Tilukan ni Jurin. Ito dyan nagsardangan. Oh, adan ti ururayag. Ni Jurin nga pa ito. Sige, Elisa. Umay ka. Oh, Jurin. Kadwa na ni Elisa. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti baruko.